Yawm txiv na, sau khaub ncaug mus tom tsev. Tus tij nyab no sau khaub ncaug mus tom tsev. Sawv ces txeev ntxig kwv tawm xwb ces tsis paub li lauj. Peb cov peb noj tag lawm, tam sim peb chuẩn bị mus tsev na. Npaj khaub ncaws tej yuav mus tsev lawm. Tus nyab tuaj kam mus ua peb tus nyab tseem npaj khaub ncaws peb mus tsev na. Tam sim no peb mus tam sim no na, tseem khaub dua tag na. Quay mồm nó. Quay nhá. Tsis yuav cov, tsis yuav cov lawm tub ua tag. Koj khwv nyob koj mas. Tiag mas. Nyaj tiag haj lug muab coj kua txob. Kag tij. Tsis sab sim li es. Mus na. Mus na, tam sim sawv kev na. Peb caij yuav tsheb no xwb. Cas puaj ntej tag kuv mam qab. Tub tub ntoo los mos lawm lab. Mus na. Peb ua ntej nrag no lawm. Zaum no kuv cia lawv ua ntej kuv thaij ib qho video rau. Mus tsev na. Tab sis peb hais tau nyab lawm peb mus tsev na. Muaj mov no, tom txiv lub. Muab, muab.